manmocho, Jon e kuna ekkana man mi fetan non sat. Ina sipwe porausano wewen manmocho ika man mi sona ika man mi met ese fon ika. Iwe, ina, kinisou chapur. Iwe ina, ei porausen chon Greek, ar tipachem, ika uruo poraus ren ewe maunen Trojan. Ei poraus ren ei maun a fis mwirin non enen punuen ewe kingen Sparta. A su seni king iwe a pachengeni emon mwan itan Paris non ewe teninim non Troy, Greek. A fis ei maun ren ei anuen Troy, iei main actor ika ei tutunnapan poraus usun, a nus ese tongeni fiu ngeni ewe kingen Sparta. Iwe a ekiekin ar repwe pesei ekkewe chon Greek ar repwe fiti ne maun ngeni ewe teninim, ewe king me ewe epek. Iwe a ekiekin awora 1000 sip seni maun ar repwe feino fiu ngeni ewe muun Sparta. Mwirin non fite ier, ar nus ekkewe chon Greek rese tongeni afangafang, iwe ra pwan ekieki pwe repwe ne fori ei watten niosun oris, horse. Iwe ra ei watten niosun oris mi wor me mi tongeni kuch fite aramas sounfiu non. Ina epwe fen ngerou. Iwe ra tonong non ewe niosun oris, iwe ra wi, kana sounfiu ra nom non, iwe ra wiano nukun ena teninimen Troy. Iwe ekkewe chon Troy ra nuku pwe ei watten niosun ei oris rese sinei met masouen, ina ewe nios epwe wato ngenir feioch. Iwe pokiten ewe ra mutata pwe ewe niosun oris, horse, repwe etekinano non ar ewe teninim. Ai weweiti, ra nom nukun iwe ra, wano i non ach teninim pwe sipwe feioch ren. Ewe miracles epwe tongeni ngenikich pwe sipwe manaman o sia feioch ren. Iwe non ewe pwinin, ekkewe sounfiun Greek ra tou me non ewe watten oris, ra fiu ngeni ekkewe sounfiun Troy me ewe teninim, iwe chon Troy ra mano ika ra pwan nus non ewe maun. Ekkewe chon Troy ra ekieki pwe epwe wor ar feioch nge a ngenir feiengau me nus. Ika met? Iwe, nupwen ach nengeni me sinei osini prophecy epwe fis ngeni ei fonufan, ren an epwe wor watten tunono non manauen souneng ikenai kich aramas non ei fonufan, ei fonuen tipis. Ina usun ewe tutunnap an chon Greek ren ewe watten niosun oris a ngenir feiengau chon Troy ren ar tunono. Ekiek mi ngau ika awora chok ewe manaman miracles sipwe epwe tonong sia feioch ren. Nge mi wor ewe epinukunuk me feioch ngeni io, ekkewe ra rongesisin ngeni Kot me fori met usun sia fen poraus won. Ekkewe annuken Kot ra fakkun fori ika Kot a efeiochur ren. Nge ina minne sipwe iotek ngeni Samach Kot non nang, me kaeo ngeni an Kot aurour pwe epwe anisikich. Sisap tupuno ren Setan non an seiwenon Kot ngenikich, mi wesen an deadly plan, an Setan plan me tufich ngeni, sise weweiti. Setan epwe fen monones ruorou a fen, a watte ar experience Setan nap senikich. Ika met? Ina ita mi auchea sipwe kun ngeni Kot, rongorong ngeni met an kapas ngenikich. Pun ikkana aurour mi och, pwe sisap tunono usun met ei epwe fis me mwen an Jises epwe niwinsefan. Iwe sipwe nengeni kapas eis nampa 1. Met Paipen a apasa usun ewe chon u ngeni Kraist, ewe Antichrist. Oruen Jon sopun 1 wokisin 7. Iei sipwe nengeni ewe chon, ewe Antichrist. Ina pwe ekkoch ra era ewe Antichrist me nom, ne kukkun kan ra era ewe Antichrist. Ita ewe muun komunis pun era pwe to non Chuuk, iwe ra ti unuchen pouch aramas, fori epwe riaffou, pun ina usun era ewe muun komunis epwe tonong. Nge sipwe nengeni met Paipen a apasa. Iei ewe Antichrist, ika eu ngeni Kraist. Oruen Jon sopun 1 wokisin 7. Oruen Jon sopun 1 wokisin 7. Iei met ra ngeni Kraist. Ra u ngeni. Ra u ngeni Kraist. Nge rese mo angei och aninisir seni ekkewe rese nuku. Iwe, ekkewe ir ra u ngeni Kraist, ekkewe ir repwe pwan tongeni kapas ngeni aramas nge ese pung. Mi tokko seni ewe kapasen Kot. Mi wor ekkoch ra era pwe ngang mi nuku Kraist nge ennetin rese nuku, rese kan afanafana och sokkun mettoch. Ekkoch ra era pwe ir mi wor nour Paipen. Nge mwirin chok rese chiwen wato Paipen nge ra wato ewe puk. Pwe era ina puken ar we namanam. Ikkei Antichrist epwe pwisin tumunu. Nge chechemeni kich Seventh Day Adventist non Jises Kraist, ifa nouch ena puken sipwe wata ach nukunuk won? Ewe Paipen ika met? Ngang upwe apasa ngenikemi ekis mettoch ren usun pun ese wor ach fansoun. Ena Spirit of Prophecy, Ellen G. White, pwan emon soufosun Kot, ese mak non Paipen. Ina ena soufosun Kot, kich chon Seventh Day Adventist, sia nuku pwe Kot mi emweni ei fefin. E chok feiengau me nupwen an ier 14, ika fourth grade, elementary. Feiengau chipie epwe mano. Iwe ena fefin ese wesewesen sukun tori a watteta an ningin, pochokun ika epwe chuen rue me fite ika fite iwe ierin a watte. Ina atun ar we afanafana ewe kapasen Kot. Non ewe 1844 tori 1845 feino mwirin. Iwe non chok ena ier a receive vision, a wor ekkewe vision an Kot a kapas ngeni, a pwar ngeni usun met sokkopaten tufich Kot a pwar ngeni. Iwe result met popun kich Seventh Day Adventist sia kon pwan aucheani ei fefin. Pun makkean mi wesewesen chommong, makkean mi anukunuk. Pun a makkei ekkewe puk era pwe esap makkei pwe epwe nap seni ewe Paipen. Pwe makkei Ellen G. White, ewe soufosun Kot, epwe nom fan ewe Paipen. Met Paipen era, ina met sipwe fiti. Tori ikenai use kuna eu discrepancy ika eu mettoch Ellen G. White epwe poraus mi ngeni kapasen Kot. Iwe Ellen G. White a pwan poraus epwe wor ach sanitarium, pioing. Iei kich Seventh Day Adventist mi wor ach sukun Nomaninta non unusen fonufan unus a wor sukun fan iten an ei fefin angei ena vision seni Kot. A wor elementary school, high school, non unusen fonufan. Chuuk, kich pwan kuna ika met. Iwe, ina pwata ikkei mettoch sipwe nuku o weweiti pwe ei fefin esap false Christ. Ika met. Ekkoch ra era pwe i false Christ, esap false Christ ei fefin. Ngang ua pwan kuna non manauei ekkana re u ngeni makkei ei fefin Ellen G. White ra era e chok makkei seni ian a tipachem. Iwe, ir ar nukunuk mi apwapwa. Repwe ata won Kot nge ekkana re kapas eis ra pwe ekkana ir ekkana re u ngeni Kraist tori ikenai. Iwe, ina usun, ena Antichrist ekkewe re u ngeni Kraist non ewe kapas rese fiti, ika re afanafana mettoch esap ina met Kot e mochen repwe fori. Kapas eis nampa 2, met Paipen a kapas usun eu chok, eu pochokun epwe aworata feiengau, feiengauen manauen souneng ngeni ei fonufan. Oruen Tesalonika sopun 2 wokisin 3. Sopun 2 wokisin 3, Tesalonika, nge iei met a pwan apasa. Ousap mut ngeni an emon epwe otupukemi ren och mettoch Pun ewe ran esap wato me mwen, esap etto. Esap etto seni, esap etto. Esap wareto me mwen ewe ranin ufengen epwe fis ne soponon. Iwe Paul a kapas usun pwe ina ewe Antichrist, ina ewe eu ngeni Kraist. A fen kuna, a fen sinei pwe nupwen epwe wareto iwe ina epwe wesewesen stir up, epwe wesewesen awora ekkewe mettoch epwe fis pwe toropasen aramas. Pun repwe chok, resap afanafan seni ewe kapasen Kot, ena aramas epwe awora, ika ena aramas epwe awora osukosuk ika osupwang. Iwe ina usun Paul a pwan warnini ewe mwichefen non Tesalonika, pwe repwe tumunu ren ena aramas ika ion epwe tonong o kuti ar nukunuk. Iwe seni ion non Paipen a kapas usun ewe towau seni Kot, ika apostasy, epwe wor ngeni aramas me mwen ewe soponon an Jises epwe niwin sefanito. Foffor sopun 20, wokisin 29 pwan 30. Upwe share ena ekkana mic ngeni ekkana ekkoch repwe pwan annei, ekkana repwe mwittir pwe sipwe pwan mwittir. Oruen Tesalonika sopun 2 wokisin 3. Foffor. Foffor sopun 2 wokisin 29 me 30 a apasa, ua sinei pwe mwirin ai upwe feino, ekkoch manmwacho mi ngaw repwe feito neimi, pwe repwe afeiengawa ewe pwin sip. Eu fansoun epwe wareto nupwen ekkoch mwan seni non pwisin ami mwich repwe kapas chofona pwe repwe erikano ekkewe chon nuku. Iwe ina met Paul a apasa. Ifa ar repwe erikano? Ar repwe tokko seni ewe kapasen Kot. Ina wewen mi auchea, ngang kich mi era pwe non ei sukunen Paipen, mi och oupwe tingor ika sipwe ngenikemi, ika wano senikemi, oupwe tingor ewe kapin nesen. Akauchean ika met si kuna pwe si u ngeni kapasen Kot, mi och oupwe erenikich. Pun met Paul a apasa pwe sipwe tumunu ekkei aramas re tonong non ewe mwichefen ika non ewe mwicheichen aramas repwe afanafana met mi tokko seni wesewesen met ewe kapasen Kot era. Paul a kuna ewe pis ewe manmwacho. Iei manmwacho sipwe sopwono kapas usun non ei pwinin. Paul a fen kuna, a sinei. Pun Paul mi manau nupwen fansoun Rom a nemenem non fonufan non fansoun. Iwe, pwan anneani Oruen Tesalonika sopun 2 wokisin 4. Oruen Tesalonika sopun 2 wokisin 4, era, i epwe u ngeni iteiten mettoch aramas ra eita ngeni Kot o fen ngeni. Epwe pwan pwisin seikata wor meinisin. Epwe monge feino non an Kot we imwen fen o mot won an Kot nenien mot, o pwisin eita ngeni pwe i Kot. Nengeni? Ina usun wesewesen ena Antichrist, ena eu ngeni Kraist. A wesewesen u ngeni Kot, ar epwe apasa pwe i ewe Kot a ngeni ewe pung me tufich. Iei ekkei non ekkana mwichefen non fansoun ra fen kuna a fen fis. Nge a poputa ne fis kich sipwe keran sinei iei, nge ina pwata non ei nesen non ei pwinin sipwe suki netipach me ach ekiek. Pwe sipwe wesewesen pwar ngenikich iei ewe ei manmwacho Paipen a kapas usun. Met Taniel a kuna, ra tou seni ewe matau mi osukosuk ese nuwa. Taniel sopun 7 wokisin 23. Taniel 7 wokisin 23. Taniel sopun 7 wokisin 23 a apasa, met ua kuna non ewe pwinin, ewe asepwan a inito seni ekis meinisin o a poni won ewe matau. Fomon me nungau mi watte ra amweta me non ewe matau, ir me fumon ra sokkono. Me fomon. Fomon. Iwe iei usun met Taniel a kuna. Ekkewe man re tou me non sat, man ewe wewe ngeni kingdom, ita sipwe poraus won mwirin mi pwan nom non ei nesen. Ewe sat ika ewe konik ina ewe Sat mi re tou non nge mi drop, mi esenua. Ina ewe, ekkewe kingdoms ika ekkewe mu re nounou king me a tou seni ekkewe ruanu mu met ewe sia fen kaeo seni. Ewe aewin king ika mu, Babylon, Medo-Persia, Greece, me Rome. Ika met? Iwe sipwe subject sipwe poraus won, era kukkunun mecha epwe tou seni Rome. Iwe ifa ekkewe ruanu mu itan ina kapas usun, oupwe sopweno non 4, 5 wonu 7. Same chapter. Taniel 7, wokisin 4, 5 wonu 7. 4 a apasa, ewe aemonun a usun chok emon laion nge a wor poususun usun chok emon iken. Nupwen ua nennengeni poususun kewe ra turuno. Iwe ewe monungau a pwata o a ukuta usun chok emon aramas. Iwe an ekiek a usun chok ekiekin aramas. 5, ewe aruemonun monungau a usun chok emon pear a ukuta won pechen kewe. A inei unufoch churara, iwe eu mongungu a apasa ngeni, sopweno ne mongo ukukun ka tongeni. Nupwen ua nennengeni a pwan pwano emon, nikinikin a usun chok emon leopard. Nge won sokurun a wor fofoch poususun usun chok poususun emon machang, iwe a wor ruanu mokuran, napanapan usun mi wor an nemenem. 7. Nupwen ua nennengeni ewe afomonun monungau a pwano, a fokkun pochokun me sengau me enimeni. Ngin kewe airon mi watte ra apachachacha nian kewe o a puratiw. I ese usun ekkewe ekkoch pun a wor 10 fonun kewe. Iwe, chon sukun, chon rongorong non ei pwinin, ena verse, ena 7, ina kon ena ach ena subject, heavy subject nepwinei, e kapas usun ena afomonun manmocho. Mi wor 10 mechan, ikkena sipwe poraus usun won ren ekkewe 10 mu non Europe. Iwe ina i ena kukkun mecha tou seni ekkana 10 mu non Europe. Iwe iei wesen Antichrist, eu ngeni Kraist. Ina sipwe poraus won ekkana description, pwata Paipen a kapas usun ei Antichrist, i ewe. Iwe emon man a wewe ngeni eu mu won fonufan, Taniel 7, 17, 23. Ina usun, oupwe chok take note won. Man a wewe ngeni ewe mu won fonufan. Ewe matau a wewe ngeni chommongun aramas. Pwarata sopun 17, wokisin 1 me 15. Asepwan a wewe ngeni, sipwe chok move pun epwe mwitir, sipwe atawe mi wor chiwen watte kan nesen. Asepwan a wewe ngeni osukosuk ika maun. Jeremaia, ina upwe anneani mo pwan ena, ren ami pwan menemenoch ren, anneani chok ena Pwarata sopun 7, wokisin 1 ngeni 3. Pwarata sopun 7, wokisin 1 ngeni 3. 7, wokisin 1 ngeni 3. Angei mic, angei. Wokisin 1 ngeni 3. Iwe iei met a pwan apasa. Iwe, ua kuna fomon chon nang ra ukuta non ekkewe ruanu pokukun fonufan. Ra awochu ekkewe ruanu asepwan pun esap wor asepwan epwe enito won fonufan, are won matau, are eniti efoch ira. Tori 3. Wokisin 2. Iwe, ua kuna pwan emon chon nang a wato, a wato seni otiw ewe mechen, mechen an ewe Kot mi manau. A neuomong ne kori ekkewe fomon chon nang, ekkewe Kot a ngenir ewe manamanen efeiengaua fonufan me matau. 3, ewe chon nang a apasa, ousap efeiengaua fonufan, matau are ekkewe ira, tori ach sipwe esinna won chamwen ekkewe chon angang ngeni ach Kot. Esisino chamwer, eh? Iwe ina usun ena asepwan wewen osukosuk me riaffou epwe tori fonufan. Ekkana chon nang resap wato osukosuk, muteli osukosuk epwe fis. Nge epwe akkom impwangeno noun Kot kewe aramas. Amen. Ina wewen mi auchea sipwe sen rongorong ngeni met Kot a urur ngenikich, pwe sipwe rong fori feioch seni ena kapas. Iwe Taniel sopun 2 ina kapas usun ekkewe mu, chechemeni sia fen poraus won. Ewe muun Papilon, ewe won poun me nukanapan Medo-Persia, ewe won nukun nongun ewe niwos ewe Greece, ne won pechen ewe niwos ina muun Rom. Iwe ekkewe 10 peche mi for, mi men fengen mecha me pun ikkena ewe 10 mu non Europe. Iwe met epwe fis seni ewe ruanun mu? Iei sipwe poputa ne kaeo ngeni met ewe epwe fis non ewe ruanun mu, muun fonufan. Ifa ewe ruanun mu? Rom, ika met? Iwe sipwe anneani Taniel sopun 7 wokisin 24. Taniel 7 wokisin 24, nge a apasa: Fonun kewe 10, ir 10 king repwe nemeni ewe mu. Iwe emon king epwe pwan seikita nge epwe sokkono seni ekkewe ra akkom mwan, iwe epwe asapunatiw unumon king. Iwe ina ena manmocho. Ina sipwe soposopono non ach study, ifa ekkana unungat mu a sapweniatiw, a nireno esor ururi tori ikenai. Iwe met Taniel a kuna mi tou seni ekkewe 10 mu, ina met sia anneani pwan. Ika met? 7:8, 7:8, pwan suk sefani ngeni 8. Taniel sopun 7 wokisin 8. Wokisin 8, iei met a apasa. Nupwen ua nennengeni fichi mechan kewe, ua kuna pwan efoch mechan mi kukkun a pukuta me neir. Nge nupwen ewe efoch a pukuta, unufoch seni ekkewe 10 ra ututa me nepopur. Nge nengeni, ei mecha a wor mesan usun chok mesen emon aramas. A pwan wor awan mi ani kapas tunommong. Ikkana ekkana sia chok usun ewe building ei study non ei pwinin. Nge ina sipwe feino, iwe sipwe epwe enlarge, epwe watteno ach study won. Nge ikkei sia chok ereni iei usun met Paipen a kapas usun ei manmocho. Iei wesewesen Antichrist, ewe ngeni Kraist non an chommong met i a fori Kot esap tipeeu ngeni. Iwe ikkei ekkewe tiu napanapen ewe kukkun mecha, ika ewe mecha, ewe kukkunun mecha tou non ewe 12 mecha ika mu non Europe. Ewin, e tou seni notoun Europe, seni ekkewe mecha, seni ekkewe mu Taniel 7 a kapas usun. Iwe iei mu ewe Vatican, ewe muun Vatican a tou seni notoun Europe. Okay? Iwe, oruen description ika ach sipwe sinei ewe, ion ewe manmocho, kukkun man, mecha a tou a watteno a era, mi chok kukkun, Taniel 7:8, met ewe era, ewe Vatican, ika ewe kukkunun mu, eu kukkunun mu. Aunungatin description, a tou seni mwirin ekkewe 10 mu non Europe. Taniel 7:24, sia anneani. Iwe ewe Vatican City, ika Vatican a tou seni ekkewe 10 mu. Ruanu, a ataeno unungat ekkewe mecha, Taniel 7:8. Ion epwe anneani ena 8, ina sia fen anneani, ewe Vatican, i ewe a nieno ekkewe unungat mu. Heruli, ika ekkewe unungat, Vandals, Ostrogoth. Heruli, Vandals, Ostrogoth. History tori ikenai ese chiwen wor mwirimwirin non Europe ekkei unungat mu. Nengeni Paipen mi apasa. Ei kukkunun mecha feita me non ekkewe 12, 10, ewe peche, mi for seni pun me mecha, ekkewe 10 mu non Europe. Iwe a feita iwe fisu unusun, ina sipwe erenikemi, ika fa ekkana fisu, mi pwan sipwe erenikemi. Nge ekkana unungat a wipe out, ese wor mwirimwirin ikenai. Era Vandals, Ostrogoth me Heruli. A sokkono seni, ei beast ika manmwacho a sokko seni ekkewe 10 mwu. Taniel 7:22 sia fen anneani, era ewe Vatican City ika Vatican a sokkono seni ekkewe ekkoch mwu ren angangen namanam me angangen non mwu, ei religious and political power. Iwe kukkunun mwu, ia a kon angoch non, pekin mwun manamanam. Ei mwun Merika mi prohibit, ese mochen ach sipwe ochufengeni mwun manamanam, pun mi kapas ai chok repwe sinei pwe ina osupwang. Nge me mwen chok Jises epwe niwinsefan, chon sukun, mwun manamanam repwe chufengen. Kopwe anneani neiti ewe puken ewe era pwe ewe nam mi tou me fonufan, non ena Pwarata sopun 13, epwe wokisin 7 ika 9. Pun ina ena mwu sipwe, subject ese kon, sise poraus won. Pun ach fansoun ena sipwe chok affata ngenikemi ena. Taniel sopun 13 wokisin 11, a apasa. Iwe, ua pwan kuna ewe emon manmwacho a feita seni lon fonufan. A wor ru mechan usun chok mechan emon apanan sip, iwe a kapas usun chok emon dragon. Kopwe affata ngeni chon sukun non puken Pwarata, kapas non Pwarata 13, wokisin 11. 11. Esap 7 pwe 11. Iwe ina ena mwun Merika e tou me non ewe pwun. Mwun Merika e poputa won ekkewe 13 state. Iwe iei a tori 50 state. Ika met? Iwe mwun Merika ina ewe political power. Epwe ngeni an manmwacho ar pochokun. Pun epwe exercise ewe emon manmwacho epwe exercise an we power, epwe ngeni ewe ruemonun manmwacho. Ei mwun Merika pun epwe wor ar ena persecuting, repwe persecuting power, nieno souneng, met ra fori non Dark Ages, epwe pwan fis mwen an Jises epwe niwinsefan. Chechemeni pwe non ei sukun esap atun kapas eis me met, sipwap kapas eis, makkei non chok taropwe pwe sipwe chok move. Iwe, ina usun met, ena religious and political power, mi wesewesen ei kukkunun mecha, mi wor ena pochokun. Ia nge me ia an we pochokun? Seni ia? Setan. Ika sia nengeni non puken Pwarata ewe pwe manmwacho e angei an pochokun seni Setan. Ai weweiti, ina pwata nupwen an epwe for fetani ekkana move meinisin me ren nge seni ion? Kot. Nge Setan is the mastermind. Setan i epwe pesei pwe met, ina pwata era pwe epwe omusano tipisin aramas repwe mwar ren. Wow, amwarar ren sokkun e. Iwe, ina met Taniel 7:8 a kapas usun. Mesan epwe usun mesen emon aramas. Iwe, iei ei wesewesen Antichrist, i epwe u ngeni Kraist, ina sipwe poraus won pwe mi sokko seni ekkewe unungat mwu me mwan. Ewe kapas mi ngaw fan iten Kot. Pwan iei ewe kukkunun beast ika manmwacho a pwan kapas mi ngaw fan iten Kot. Taniel sopun 7 wokisin 25. Taniel sopun 7 wokisin 25. Uti epwe wesen ekkan description ka pwan kapas sipwe chok mwittir, sipwe move. 7, Taniel sopun 7 wokisin 25. Taniel sopun 7 wokisin 25, iei met a pwan apasa. I epwe kapasen u ngeni ewe Kot mi tekia, o eriaffou noun Kot kewe aramas. Epwe siwini annukun ar namanam me ar kewe ranin apwapwa, iwe noun Kot kewe aramas repwe nom fan nemenian. Wow. Non ukukun unungat esop ier. Ina. Nengeni ei prophecy, ekkoch ina repwe anneani met ena unungat esop ier. 42 maram. Ika 1200 wanik ier. Iwe, sipwe nengeni pwan Luk sopun 5 wokisin 21, met a kapas usun. Luk sopun, a pwan wor an manaman epwe tongeni apasa, epwe omusano tipisin aramas. Luk sopun 5 wokisin 21. Luk sopun 5 wokisin 21 a apasa, ekkewe, ekkewe Farisi ra, omusano, ekkewe Farisi o ekkewe souannuk ra poputa apasa, ra poputa kapas fengen nefiner, io ei mwan a kapas mi ngau ren Kot? Kot chok mi tongeni omusano tipisin, omusano tipis. Iwe, chon sukun, aron ion, aron kewe Farisi faniten ion? Jises ika met? Jises era pwe mi tongeni omusano tipis ika i ewe pwan noun Kot. Iwe ra era pwe Jises mi kapas esita angaua Kot. Esita Kot. Iwe, ena aramas, ena manmocho sipwe poraus won, e claim-ini pwe i Kot, i siwinin Kot won fonufan. Ina pwata Kot a ngeni an pochokun an epwe omusano tipisin aramas. Non unusen fonufan ina met an na target, e ngeni ena pochokun ngeni noun kana chon angang ngeni ena system. Pwe repwe ne omusano tipisin aramas. Nge chon sukun sipwe sinei, Kot ese ngeni ena pochokun. Ena pwisin already ra osupwang won. Pwan Jon sopun 10 wokisin 33. Jon sopun 10 wokisin 33. Jon sopun 10 wokisin 33, iei met a pwan apasa: Ra ponueni, am ause mochen monei ngonuk fau, ause mochen monei ngonuk fau ren och foffor mi murinno. Nge pokiten om ka kapas mi ngau usun Kot, en emon chok aramas, nge ka pwisin seikukota pwe en Kot. Nengeni, ina osupwangen ekkewe Farisi me Sadducees. Ir mi pwan pesepes ika involve non ren ena muun Rom. Rom mi nemeni fonufan non fansoun. Iwe met ar tipi ngeni Jises, pwe e kapas esita, mi kapas mi ngau faniten Kot. Ai weweiti, chon sukun. Nge epwe ifa usun emon aramas epwe apasa pwe i Kot, esap ne itengaua Kot? Ika i a wor ena tufich pun epwe omusano tipisin aramas. Nge Jises ese tongeni epwe omusano tipisin aramas. Ewer, pun i ewe noun Kot. Nge ina popun ekkewe sounfiu, muun Rom, ekkewe Farisi, Sadducees, ra angang fengen, ra nieno won ewe Jises. Ar nieno faniten ena popun, nge kinisou chok ngeni Jises, pun ika ese mano, esap wor ach manau ika met, faniten ach pungau. Usun ei plan, faniten Jises epwe to mano fanitach, nge ina ena osupwang, ir rese etiwa Jises Kraist, ra pwisin nieno won ewe Jises, ar era, i ewe noun Kot a wor ren an manaman me pochokun epwe omusano tipis. Ina i ena, ewe manmocho me ekkana ra isita Kot, Kot epwe pwan pwisin niwini ar foffor. Iwe, ena manmocho ina i ewe wesen Paipen a kapas usun. Epwe eriaffou, ewe manmocho epwe eriaffou me nieno noun Kot kewe aramas. Taniel 7:25, anneasefani ena 25. Taniel 7:25. Era, iwe, epwe ani kapasen uponu ngeni ewe mi fokkun tekia. Epwe pwan eriaffou ekkewe chon pin noun ewe mi fokkun tekia. O ekiekin, omusano, o ekiekin siwini fansoun me annuk. Iwe ekkewe chon pin repwe tonong fan nemenian non ukukun unungat esop ier. Ewe Vatican, i a eriaffou me nieno noun Kot kewe aramas non fite centuries ika ier. I epwe pwisin angei chappen ika niwinin an nieno minionun aramas. Non ena fansoun Dark Ages, nap seni 5 minion aramas ir mi mano, more or less. Fan iten nien ei manmocho. A nuku pwe wor ren ei pochokun John Huss me ekkewe Protestant Reformer, ir pwal tappin ra pwan nireno. Fan iten ra u ngeni Kot, nge rese u ngeni Kot pwe re u ngeni ewe system. Rom, ewe tou seni Rom, ika a meinapen ena Vatican, a tini fetani met usun repwe afanafana ngeni fonufan. Iei ei system mi Kot mi kapas usun. 989 a kapas eis. Iei kapas eis 89 mi chok chufengen, eh? Epwe ewe beast ika manmocho kukkun mecha, epwe nemenem non ukukun 1066 ier, 3 esop ier, ika 42 maram. Ena 42 maram me 3 esop ier, ina non prophecy Taniel sopun 7 wokisin 25, era pwe epwe nemenem non ukukun, ina era time and times and time and half. Wewen non prophecy era pwe time, non, ina katon non fosun Merika, era pwe time, wewen 1 ier. Nge times, a wor ru, wewen pwe a 2 ier. Iwe era pwe half a time, wewen 6 maram. Iwe Vatican epwe wor an pochokun me nemenem seni ewe fansoun 538 tori 1798. Ina ewe 1066 ier. Non 1798, Emperor Napoleon a kan omusei ei Pope Pius VI. Iwe Vatican a kouno an we nemenem me pochokun. Iei kinasan we, Pwarata sopun 13, wokisin 3, upwe anneani. Mi kinaseno. Ena kukkun mecha mi kinas. Pwarata sopun 13, wokisin 3. Ena kinas nupwen ena emperor a angei captive, kanupusei me non kanupus. Pwarata sopun 13, wokisin 3. Pwarata sopun 13, wokisin 3. Iei met a pwan era. Eu me nein mokuran ewe manmocho kewe usun ita nge mi pin kinas a fen mano. Mano. Unusen chon fonufan ra mwar o ra tapweno mwirin ewe manmocho. Manmocho. Iwe ina na kinas, non 1798 ena Emperor Constantine a enniapa kinas mi mano. Iwe mwirin mano ewe kinas a pwan mi kinas, iwe mwirin ewe kinas a pwan mano ewe kinas a pwan fet. A pwan pesei chon fonufan repwe chok pwan tapweno mwirin. Ina met ena aramas mi fori tori ikenai. Mi tongeni tori non ekkan Muslim country, unusen fonufan pun epwe era pwe repwe wor kinamwe. Nge nupwen an epwe fis ekkana, me imwen Merika epwe wor wesewesen ar angang fengen, me mwen chok an Jises epwe niwinsefan. Resap sinei, nge ousap mi kapas usun, it must be so. Epwe chok fis usun ousap era. Ina pwata mi auchea ekkei nesen meinisin sia wau ngenikich, pwe sipwe mon me mwan, sisap niuokus ika sisap tunono pwe epwe fis. Met a fis non ena fansoun Dark Ages, ei system mi nieno minionun aramas, epwe pwan nieno pwan minionun aramas me mwen an Jises epwe niwinsefan. Iei ekkewe epwe nireno, ekkewe ese wor esisinen ewe manmocho won mokuran me won pour. Ifa esisin ewe manmocho ikenai? Sunday. Iei sa era chon Chuuk pwe Sunday, ranin fen. Nge Sunday oupwe sinei pwe ina ewe ewin ran non wik. Ewe fisuen ran ina ewe ranin Sapat, iei sa era Ammon, non ewe ranin chon Rom kewe priest seni Spain me met ra eto non fonuach kei ra iei ewe ranin met? Ranin Ammon, ewe Sapat. Nengeni. Sunday iei ewe ran mwirin non Samon arach, pun epwe sorota a ranin fen ra pwisin fori, nge esap ina forien Kot. Mark sopun 7, wokisin 7 me 8, ina ei watten ereni osupwang ren ikenai. Mark sopun 7, wokisin 7 me 8. Mike. Mark sopun 7, wokisin 7 me 8, a apasa, Kot a apasa, ekkei aramas ra samoluei ren ar kapas, nge letiper mi fokkun toau seniei. Ese wor lemwetan ar repwe pin ngeniei, pun ra afalafala forian aramas kewe alluk, usun ita nge ai alluk. Oua poutalo allukun Kot, nge oua aleasochisi an aramas afalafal. Ina osupwang. Sunday, ei Saturday fen, erenien Rom. Nge ir ra wato ngeni kich chon Chuuk sia era pwe ina ewe ranin fen Sunday, nge ina ewe imwen wik. Ra pwan era pwe ewe ranin Ammon, ina ewe sia angang non, nge ina ewe ranin Sapat. Chechemeni pwe ewe ranin Sapat ir re siwini non ewe 6 century. Ewe 4 century ika 600 years. Iwe, ekkesiwin me mwen ar torikich. Ina pwata mi chok spread around ena Antichrist tori ikenai, me mwen Jises epwe niwin sefan. Pwata mi auchea sipwe kuna ewe kapasen Kot pwe sipwe feioch seni. Sisap tapweri met usun an aramas afanafan nge esap seni Kot. Iwe sipwe chechemeni non prophecy, ekkewe Taniel 7 me Pwarata sopun 13. Ika ua kuna ena 42 maram, me ena 300 sopwier, me ena 1260 ier, mi chok no. Ena 300 sop maram ika ier, ika 42 maram, a fisa, nonno chok me ena 1260 ier. Ina ierin ena manmocho epwe nemenem. Inet epwe poputa an nemenem? Non AD 538. AD 538 tori ena 1798 a koun an nemenem, a kinas. Nge mwirin ena kinas epwe wesino a pwan poputa ne fori an tufichin sai ngeni unusen fonufan pun era epwe wor kinamwe. Nge wesewesen ennetin epwe wor fansoun repwe impose-ini ena International Sunday no pwe epwe wor meinisin repwe pin ngeni Kot non ena ran. Ina ewe esisinen ewe ika niwosun, ururun ewe manmocho aramas repwe pin ngeni. Chechemeni, nupwen Nebuchadnezzar non Taniel 2, a angei, kuna ewe image, ewe watten niwos, Taniel a afanafan ngeni. Iwe Taniel 3 a kapas usun, i a siwin an ekiek ngeni pwan ruanu, Taniel 3 me 4 a kapas usun ewe king a siwin an ekiek, a ekiekin fori met, ewe watten niwos. Pwe aramasen Papilon meinisin repwe feito ra chapetiw pin ngeni. Ia chechemeni Taniel me Meshach, Shadrach, Abednego, ir rese pin ngeni, ika met? Iwe met ra fori ngenir? Ewe king a, pwata rese fori annuk, angei fotir, oturar non ena pwang, era epwe wesewesen pwichikar seni me mwan. Paipen era ekkewe re wanong, chokkana, mi wor ekkewe ra fen mano ren pwichikaren ewe ekkei. Nge met a fis ngeni ekkewe unumon? Rese kar. Ewe king a mina chumesar, ma pwata usun unumon ekkewe nge pwata ua kuna ra femon. Jises a pwan nonnom rer. Amen. Ina pwata nupwen fansoun riaffou mwen an Jises epwe niwin sefan, Jises mei pwan tongei kich, mei pwan tumunu noun aramas. Iei pwan amwarar makken ena fefin Ellen G. White era pwe nupwen ninni souneng, sipwe sa ngeni Chuuk, repwe pekikich ian, nge epwe sa foun pistor, epwe usun nge met? Pon ira, nengeni, amwararan. Pon ira, ina ukukun an ningen Kot, an tumunukich noun Kot aramas. Ina pwata esap wor ach niuokus. Iwe, ina met fokkun sipwe tumunukich ren, Ewe pochokun a tongeni siwini, an pochokun a tongeni siwini fansoun me annuk. Ina Taniel sopun 7 wokisin 25. I epwe siwini annuk, annukun Kot, nge a siwini ewe ranin Sapat ngeni Sunday, iwe ua fen kapas usun. Iwe ena a ngonuk kapas eis, ifa usun an ewe kukkun mecha epwe pesei unusen fonufan me mwen ei fansoun soponon an Jises epwe niwinsefan? Pwarata sopun 3, wokisin 3. 13, wokisin 3. Taniel sopun 13, wokisin 3. Iwe iei met a pwan apasa, eu me nein mokuran ewe manmwacho kewe usun ita nge mei pin kinas, kinas, a fen mano. Unusen chon fonufan ra mwar o ra tapweno mwirin ewe manmwacho. Chon sukun meinisin mi rongorong, unusen fonufan repwe fet? Repwe mwar me tapweno mwirin. A men amwarar, pun epwe no Sunday, wow, chommong, chommong repwe fan non ei ran. Chommong repwe tapweno mwirin non ena ran a forata. Chinon chok ion, ekkewe ir noun Kot, ewe ra aucheani ewe ran, ranin Sapat, rese pwan fitir. Ina ena watte challenge ngenikich, ion mi rongorong ei kapas ren ena Sapat pwe esap eu fansoun angang pwe eu fansoun asoso. Ach fansoun pin ngeni Kot. Ena Sunday me ranin akkar, ina ewe ran ra repwe fan non nge esap forien Kot. Iwe ren ach sipwe kon weweiti me sinei ika pwe chok sopwono ami kaeo, chon sukun, non ei pwinin me ion mi nong rong won 9, pwe puken Pwarata 13 me Taniel 7, pwan tori 8 me 9, ikkena ekkana puk oupwe pwan anneani, pwe epwe tongeni pwar ngenikemi met ekkei subject, ekkei poraus, sia poraus won non ei pwinin. Iwe, omusano mi wor mesekukkun. Nge iei ewe, epwe ifa usun ewe mecha. Mettoch mi mwan, nupwen mettoch mi murinno. Epwe ifa usun och mettoch mi mwan, murinno a fen pwan murinno. Proverbs sopun 14, wokisin 12. Sipwe chok kopwe anneani. Proverbs sopun 14, wokisin 12. Proverbs sopun 14, wokisin 12, iei met a pwan apasa. Ewe an ka ekiek pwe ewe an mi pung, epwe tongeni emwenukono ngeni mano. Nengeni. Ina pwata sisap ekieki ita mettoch mi pung ikenai a fis pwe ereni, sia era pwe epwe emwen ngenikich feioch, ika epwe emwen ngenikich met? Mano. Ina pwata eu watten aurour sipwe kato seni kapasen Kot. Ina ena esap emwen ngenikich mano. Amen. Nge ekkana ereni meinisin mi tokko seni met kapasan ika mi kono seni ewe kapasen Kot met a apasa. Iwe, ina ena sipwe pwan tumunukich ren. Iwe, sipwe ngenikemi ekkei, pwan iei met ei manmwacho, ika Vatican i a siwini ei Roman Catholic law me an God's law. Ekkewe annuk an Kot, ekkewe 10 annuk, nge sipwe anonno fengeni meten ei Roman Catholic law ra makkei, mi sokkofesen kan ekkoch. Ewin, non an Kot ewe annuk era, kosap pwan ani emon kot me nukui. Ika met, kosap pwan pin ngeni emon kot me nukui. Non en Roman Catholic law era, I am the Lord, ngang ewe Samon om Kot. Esap pwan wor emon kot kopwe pin ngeni, mi okken. Nge oruan era, you shall not make, kosap awora eu niwosun, niwos kopwe pin ngeni, me kopwe angang ngeni. Iwe, ina, era graven image, ekkewe niwosun non nang won fonufan me fan fonufan. Ru, era pwe non nour Catholic, Roman Catholic law era pwe, You shall not take the name of the Lord your God in vain. Nengeni iei ra ekkesiwini. Era kosap pwan mwani iten Kot we. Ra siwini oro rese mina ewe, kesap pin ngeni nuosun Kot, ika ewe nuosun non nang won fonufan me fan fonufan. Pun iei re mochen repwe pwan pin ngeni ekkan nuosun non nang, ifa ekkan nuosun non nang? Nuosun Jises, nuosun Mary, nuosun Joseph. Okuna non meinisin Protestant church, pwan ach iei, sise pachata ekkan nuos. Pun ika sa tiro sa, iei usun, wor pwe sa pin ngeni ewe nuos, iwe sise fen pin ngeni ewe Kot mi nonnom nang. Ika met, ina pwata Kot era sisap awora ekkewe nuos sipwe pwan nom, pwan won non imwach me ian, non ach nenien angang sisap wano. Aruaten nukun Kot era, kesap pwan mwani iten Kot we mi pin. Ina aruaten ra era, remember to keep holy the Lord's day. Era, repwe chechemeni ewe ran mi pin. Rese pwan pachata usun, ifa ewe samonun ewe an Kot ran mi pin. Rese pacheno ewe Sapat. Pun non en, ra chok era pwe ewe samonun, are pwe chechemeni ewe ranin pin, ifa ewe ranin pin me ran. Ina chechemeni ewe ranin pin Sunday, sipwe pinini. Rese chok pacheno ewe Sapat, okuna sokkofesen norien. Iwe ena ruanu era, remember the Sabbath, chechemeni ewe ranin Sapat kopwe pinini. Ewe ran mi pin non ewe fisun ran kopwe asoso, kopwe pin ngeni Kot non. Iwe ena ruanu, iei ra pwan ruanu era, honor your father and your mother. Nengeni sokkofesenin. Kopwe rongorong ngeni semom me inom. Iwe ewe, ien ra pwan ekkesiwini non ena ruanun. Ien ewe ruanun a chechemeni ranin Sapat. Nge ina ra siwini ngeni kopwe pin ngeni semom me inom. Ika kopwe fori, asamonu semom me inom. Nengeni. Anyone honor your father, nengeni. Era anyone, ina ra fen mina ngeni ruanu. Era kopwe afona semom me inom. Ena nimu ra siwini ena ruanu, epwe ruanu. Nimu, kopwe, ina ena nimuan, ina ra mina non ena ruanu. Iwe, a pwe ena ruanu, nimuan era pwe, kopwe asamonu, afona semom me inom. Iwe ra siwini ena nimuan, ra era, you shall not kill, kesap nimanau. Nengeni. Onuan, en kesap nimanau. Onuan, ra era pwe, you shall not commit adultery. Kesap tipisin nimengau. Efisuan non ewe nukun Kot, kesap tipisin nimengau, ke tipisin nisou. Efisuan non norien, you shall not steal, kesap sona. Ra fiti ach sokkono seni wesen ewe original an Kot annuk. Tiu, era kesap sona, nge wanu, kesap sona, nge ir era, kesap awora om tipi ngeni emon om kewe neighbor ika iwe chon wini arum. Nge ina non nour Catholic ena wanu, Roman Catholic Church. Era, you shall not steal, kesap sona. Etiwan, you shall not bear false witness, kesap awora om tipemwan ngeni emon. Non nourien Catholic, Roman Catholic law, era, etiwan, you shall not covet your neighbor's wife. Kesap mochenia ngeni punuen emon, ika chon wini arum. Iwe ena engon era, you shall not covet, kesap mochenia. Iwe ena engon, you shall not covet your neighbor's good. Iwe kuna mi sokkofesen kan, re siwini ena non ena ru ra splitini ra wati non kan pwata me mwanino tettenin ekkan annuk. Iwe chon sukun sipwe pwan erenikemi pwe ina ena osupwang. Iei wesewesen met Paipen a apasa, Paul e kapas usun, Pwarata e kapas usun, Taniel e kapas usun. Pwe iei ewe kukkun mecha epwe feito feito, iwe a wesewesen nemenono unusen fonufan. Ian sipwe wata ach nukunuk won me mwen an Jises epwe niwinsefan? Ika sia kuna me sinei ekkei mettoch epwe fis nesor pwe non ika mwen an Jises niwinsefan. Io sipwe wata ach epinukunuk won? Foffor sopun 16 wokisin 31. Foffor sopun 16 wokisin 31. Foffor sopun 16 wokisin 31 a apasa, ra ponueni, kopwe nuku ewe Samol Jises, iwe kopwe manau en me om family. Iwe sipwe nuku Jises, esap en chok, esap kich chok pwe pwan ach family meinisin. Ika sa nuku sa pwan ereni ach family pwe sipwe nuku Jises, ina ach we feioch me tufich, ina mo ika epwe wor kana sokkun sossot me met epwe fis mwen Jises epwe niwin sefan, sipwe chok nuku Jises pwe i chok epwe anisikich. Epwe ifa usun om ammonata manauom, kosap fiti ei fonufan non met ra apasa, ra fori? Filipai sopun 2 wokisin 13. Filipai sopun 2 wokisin 13. Filipai sopun 2 wokisin 13 a apasa, pun Kot a angang non netipemi fansoun meinisin, pwe oupwe tipeeu ne apwonueta netipan. Amen, amen. Pun Kot a angang non netipemi ika met? Io kana netipemi non ei pwinin? Emon me emon kich mi feito non ei pwinin ika met? Pwe Kot a mochen sipwe fori met Kot a apasa ngenikich. Pwe met ewe era ita omusano, a kon pwata mwirin e. Iwe ina pwata mi auchea nesen non ei pwinin, a poraus ngenikich pwe ewe manmwacho, ewe kunun mecha mi tou seni ekkewe 12 muun non Europe. Ina pwata mi auchea ngenikich meinisin, sipwe rongorong ngeni Kot. Sisap rongorong ngeni met erin aramas, pwe aramas esap ngenikich feioch me tufich. Iwe sipwene asopwano ach fon non ei pwinin, sipwe pwan ani echo kon. Iwe. So, ina. Meni me echo kon sipwene ani. Iwe, ekkei repwene asopwano, awora eu special kon mwen ach sipwe no fesen non ei pwinin. Ngang upwe kan tungor aninis seni inach kewe fin anisi, ouse mochen oupwe feito sipwe pochokun fengen me ani fengen ach ei kon soponon. Kinisou chapur ngeni Kot ren ewe nesen non ei pwinin. It's a tough one. Fokkun tough one nge ifa, kapasen Kot mi wesewesen ken. Mi ken me ruepek. Iwe, ei kon sipwe chiechi fengen won, amo ita epwe fakkun pwan apochokuna netipen emon me emon kich ach sipwe afota mesach won Jises. Afota ach epinukunuk won Kot. Nge sipwe uta sipwe, ina chok ach closing song, sipwe kon fengen. Sipwe chiechi fengen won ewe kon a apasa, Mi fen affat non nouch Paipen. Semem Kot mi napanap non nang, sia kinisou chapur ngonuk pun ka pwan nonnom rech seni poputan ach sukunen kapasom pwan iei sipwene no fesen. Iwe kinisou pwe sia pwan kaeo fengen usun ewe manmwacho, ewe kunun mecha a fakkun a tou seni Vatican City ika seni Rome. Iwe i a chok sopweno ne fokkun fori met an, met epwe ri unusen fonufan pun repwe tapweno mwirin. Iwe anisikich mi uta fan mesom, pwan ekkewe ir mi nom won asepwan, pwe en chok Jises sipwe fang ngeni kich ngonuk manauach, pun en chok epwe anisikich. Sisap tapweno usun met aramas ra erenikich. Nge Kot Jises chok, om kapas epwe eu pisekin pwarata ngenikich, eu kapas ngenikich, eu GPS ngenikich pun epwe emwen ngenikich ewe fonu pwon. Ewe nang sefo en ka pwan pwisin apasa kopwe awora fan iten ekkewe ir mi tupwon fori netipom akkonuk. Iwe kinisou, efeiochukich ach sipwe no fesen, efeiochun ach Samon epwe nonnom ren kich meinisin seni ikenai tori feinfeino chok. Non itom Jises sia tingor, kinisou chapur. Amen. Amen, amen. Iwe, mi och pwe eu announcement mi auchea, use mochen pwe ekis mommot, sipwe tir.